G'uiˬsha haꞈ peˬ, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ceh awˬ lawn g'a te k'o, a nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve Chiˇ mvuh liˇ g'uˇ yeˬ chi ve g'awˬ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ g'awˬ hkanˇ ve kaꞈ miˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ ceˇ. Yawˇ kaꞈ miˬ laˬ sheˍ liˇ dawˬ teˇ maˇ hpehꞈ ve yaˇ ceˇ. Nuˇ mehˉ bawˬ hkawehˇ hkawehˇ te ke ka chehˇ naˍ maˇ shiˍ leh mehˉ ve, a nyi Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ te leh hkeh la ka chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Hkeh liˇ chiˇ mvuh liˇ awˬ k'oˆ chi ve teˇ maˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve kaꞈ miˬ hkawˇ hpehꞈ ve yaˇ. Chiˇ mvuh sheˍ liˇ, chi ve chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ naˉ nu maˇ hkawˇ chi nyiˇ maˇ chi ve awˬ hk'aw lo hkawehˇ kuˉ le oˇ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh lawˬ ceˇ g'aˇ va hkiˬ cawˬ sheˍ. Peˬ hkiˬ cawˬ sheˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh lawˬ ceˇ. A nyi haꞈ gaˬ shehˍ hpaˇ, a nyi haꞈ sheh ka shehˍ hpaˇ, a nyi awˬ bon naˉ shehˍ hpaˇ g'awˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh lawˬ ceˇ leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi ve g'awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hkanˍ piˇ ve yaˇ. Hiˉ daꞈ leh maˇ g'aˇ law law ve Gawˇliˇyaꞈ liˇ yawˇ hiˉ hkanˍ piˇ ve yaˇ. Hk'e te ve miˬ guiˬ lawˇ yaˇ pa taw miˬguiˬ htaˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, luˬ sheˍ shiˍ yaw ceh teˇ hpaˍ liˇ yawˇ g'a te laˬ haˉ piˇ ve yaˇ. Maꞈ bawˉ yawˇ hk'aw lo liˇ kawˉ law law ve shu maꞈ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ liˇ g'a bawˉ laˬ haˉ leh g'a laˬ haˉ piˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ. Yawˇ te nyi leh dawˇ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, g'aˇ va tuˬ teˇ g'aˇ peˬ hkiˬ g'awˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh lawˬ hk'e pa taw ngaˇ awˬ leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va sheˍ yaˇ leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ oˬ. A nyi a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va sheˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ haw mehˍ. Hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ sheˍ leh te leh leh, dawˇ shaˍ sheˍ maˇ cawˬ ve leh, nyi ma luˇ leh caˇ maˇ mehˇ dawˇ maˇ mehˇ ve leh chehˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ ve, a naˍ teˇ hpaˍ, anxiety, depression teˇ hpaˍ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yaˇ oˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va sheˍ teˇ ceuˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ ve awˬ hk'aw lo shu a htoꞈ hkawehˇ te chehˇ leh gaˇ ve, a htoꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ leh gaˇ ve, hkawehˇ te chehˇ leh gaˇ ve, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo nyi ma sha ve teˇ ceuˬ cawˬ lawˬ. Hk'e pa taw, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve yaˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ. Ngaˬ teˇ pawˆ naˍ lo Tennessee lo k'ai leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ miˇ ma ve awˬ puˍ haˉ tawˇ daꞈ ve yaˇ, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ na g'uˇ te ve, mvuhˇ miˬ daꞈ jaˇ lawˬ leh, chi hk'e lawˬ oˇ hk'e lawˬ oˇ leh k'oˆ ve hk'e te leh miˇ gaˇ leh, choˬ lo nyi heˆ chehˇ hpawˇ ngaˬ dawˇ haˍ leh nawˬ haꞈ California lo ca chehˇ laˇ nawˬ ma g'uˇ yeˬ yaˇ leh, a htoꞈ te lawˬ le leh k'o, hk'e te hk'aˬ htaˇ liˇ miˬ hurricane teˇ hpaˍ, tornado teˇ hpaˍ la leh choˬ lo te leh miˬ paˉ leh chaw suh teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ k'oˍ liˇ dawˇ haˍ leh leh k'oˆ ve leh, cawˇ jaˇ ve dawˇ yaˇ. Nyi heˆ California ce yawˇ k'oˆ ve, air pollution liˇ maˇ daꞈ sheˍ mvuhˇ miˬ chi ve teˇ maˇ yaˇ oˬ. Nawˬ dawˇ e nawˬ shaˍ g'awˇ kiˬ ce daꞈ chehˇ tawˇ chehˇ laˇ. Nawˬ ve asthma chi ve teˇ maˇ cawˬ ve miˇ chi hk'aw maˇ hpaw ve maˇ hkehˉ maˍ oˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ asthma chi ve hkeh sha g'awˇ haˍ g'awˇ tsuhˇ leh teˇ maˇ mehˍ hk'aˬ nehˉ na leh, hk'e te nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ miˬ hiˉ miˬ paˉ g'uˇ ve na California leh oˬ. Leh nawˬ ve California ce daꞈ ve mehˍ oˬ, miˬ hiˉ yuˬ ve cuˬ naˉ hpawˇ lo maˇ cawˬ cuˬ nehˉ hpawˇ leh oˬ, leh chi hk'e k'oˆ ve leh, hk'e sehˉ maˇ teˇ maˇ g'awˬ cost living teˇ hpaˍ leh chehˇ kiˇ miˬ kiˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ jaˇ ve nawˬ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. Yawˇ chi hk'e te leh k'oˆ a ve, ngaˬ ve mehˉ kaꞈ g'awˬ teˇ kuˬ meh te leh hk'aw laˬ liˇ ngaˬ mvuhˇ mawˇ sheˍ lawˬ, ngaˬ dawˇ haˍ yaˇ leh, a nyi ve mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo liˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ maˇ heˆ lawˬ. Hk'e te shu liˇ yawˇ k'oˆ ve ngaˬ liˇ nawˬ kuˬ dawˇ haˍ leh Florida lo ca chehˇ la ve yaˇ leh, hkawehˇ awˬ tuˬ tuˬ naˍ maˇ teˇ pawˆ leh, nyi nyi kiˇ nyi kiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tennessee lo ca chehˇ la ce, cuˬ lo yoˬ mvuhˇ miˬ maˇ daꞈ shaˍ g'awˇ liˇ haꞈ jaˇ, nawˬ kehˉ ve chehˇ haꞈ jaˇ oˬ mehˍ. G'uˇ leh chi hk'e k'oˆ ve leh, chi a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, shu liˇ ngaˬ liˇ yawˇ haꞈ ha kaꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, yawˇ liˇ ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, hk'e liˇ G'uiˬsha chehˇ leh ha sha yaˇ pa taw, miˬ hiˉ lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ liˇ hk'e te g'a nyi ve vaꞈ sha leh hk'aw lo chaw lo yoˬ maˇ cawˬ sheˍ. Hk'e te ve yawˇ liˇ oˇ hk'e te chehˇ liˇ yawˇ gaˬ lo maˇ cawˬ lawˬ leh hk'e pa taw G'uiˬsha ha sha yaˇ pa taw nyi hkawehˇ te chehˇ liˇ a nyi awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ oˬ ve yaˇ oˬ. Chehˇ pehˍ chehˇ oˬ, chehˇ sha chehˇ oˬ, k'awꞈ suhˍ yaˇ suhˍ yaˇ geh ve teˇ caˉ teˇ jaw geh teˇ caˉ chehˇ oˬ leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ leh, G'uiˬsha haꞈ maˇ g'aˇ va leh maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh teˇ pawˆ pawˆ ve awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ mehˍ. Shu chehˇ laˬ ve awˬ kehˉ awˬ naˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha te laˬ ve kanˉ pa teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ngawˬ leh, g'a henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ kawˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'aˇ va ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Ngaˬ leh law zeh-oˬ, yehˬ k'o hk'aw geh k'oˆ ve meh, ngaˬ teˇ nyi na, uˬ ve paw saiˉ awˬ yanˇ buiˉ te te leh ngaˬ ve caꞈ kiˇ yehˬ, ngaˬ ve awˬ chawˇ yehˬ mawˬ daꞈ yoˬ. Awˬ htaˇ-oˬ, a meh teˇ nyi yawˇ Minnesota lo caꞈ kiˇ yehˬ yaˇ heh, maˍ loˍ ji leh Laˇ huˍ teˇ hpaˍ geh caꞈ kiˇ yehˬ hpaˇ-oˬ, kawˇ yaˇ geh nawˬ ve yehˬ k'o hk'aw geh g'a k'oˆ ve. Hk'e te leh, yawˇ lo baˆ ca yuˬ leh yawˇ teˇ g'aˇ leh k'oˆ leh te yaˇ, dawˇ nawˬ piˇ yaˇ lo yehˬ k'o hk'aw geh g'a k'oˆ te leh k'oˆ yaˇ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh, kuˇ yehˬ ceh awˬ na baˬ ha maˍ loˍ chehˇ yehˬ hpaˇ lo baˆ ca yuˬ a, yawˇ lo baˆ suhˍ k'oˆ leh yehˬ k'o hk'aw k'oˆ jaˇ leh k'oˆ ve, biˇ leh ceh, nawˬ a htoꞈ te g'a le, teˇ haˍ pa suhˍ leh lawˇ leh laˇ caˇ chehˇ meh laˬ. Maˍ loˍ shu jawˇmawˇ ve maˍ loˍ shu, yehˬ k'o hk'aw lo business chaw teˇ hpaˍ teˇ haˍ pa leh paˇ teˇ nyi leh paˇ leh paˇ g'aw chehˇ yehˬ na teˇ hpaˍ suh ve nawˬ a htoꞈ te cawˬ k'awꞈ la ve k'oˆ ve htaˇ-oˬ, yaˇ yaˇ lo nawˬ k'awꞈ htaˇ-oˬ, ngaˬ ve ngaˬ na teˇ yehˬ liˇ cawˇ chehˇ ve law, Laˇ huˍ hk'aw hk'a leh g'uˇ leh ngaˬ k'oˆ maˍ yaˇ leh, chi hk'e te-oˬ, hk'e te chaw teˇ pehˆ k'oˆ yaˇ htaˇ mehˆ k'oˆ ve, a lo yehˬ k'o hk'aw geh, yaˇ geh nawˬ k'ai lo hk'aw k'ai tuˬ a g'a k'oˆ ve te leh hk'e leh g'a tawˇ k'oˆ ve, hk'e te leh ji ngawˬ e maˍ loˍ chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tuˉ leh hk'a kuˬ miˬ hk'aw chehˇ lawˇ ve a ceh hkehˉ ve ceˇ. Teˇ pehˆ g'awˬ k'ai tuˬ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a k'oˆ ve te yaˇ le mvuhˇ haw daꞈ kuˬ k'o k'o leh teˇ tawˇ teˇ tawˇ, teˇ pawˆ pawˆ ve caˇ tuˬ tawˇ tawˇ yeˇ tuˬ tuˬ oˇ yaˇ mehˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naw, a nyi awˬ maˇ yiˇ cawˬ yaꞈ maˇ shaˍ. Hk'e le, G'uiˬsha awˬ nu mvuhˇ haw daꞈ ve hpehꞈ paˇ-oˬ leh hk'e te leh te awˬ g'aˇ yuˬ yaw. Chi ve awˬ G'uiˬsha g'aˇ va ve chi kuiˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ ve a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo a nyi awˬ kehˉ awˬ naˉ hpehꞈ chehˇ yaw ceh teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ te ve chehˇ yaˇ a nyi a te chehˇ yaˇ maˇ mawˇ maˇ shiˍ yaˇ pa taw, G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ g'aˇ mvuh ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw yaˇ nyi a nyi ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve kuˬ chiˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ yaw ceh teˇ hpaˍ nawˬ, hpehꞈ laˬ yaw ceh teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ na nawˬ g'aw nawˬ hk'e te leh hk'e te leh a nyi tawˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ tawˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha awˬ g'aˇ yuˬ yaꞈ nyi leh mehˉ haw. Naˆ mawˬ teˇ hpaˍ nyi, nyi g'a leh haˉ g'a leh a nyi a, naˆ ve kuˬ a leh naˆ tsuhˇ caꞈ chehˇ teˇ hpaˍ le, awˬ lehˬ miˇ ve hehˉ k'oˆ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ tehˇ ve ngaˬ chaw chi teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ hpaˇ laˬ yaꞈ hkawehˇ mehˍ, awˬ yanˇ k'ai yaw mehˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ haꞈ piˇ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ peˍ yaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ naˆ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ geh lo cawˇ ve cuˇ yiˍ peˍ yaꞈ lawˬ yaw g'awˇ leh shu, naˆ mawˬ teˇ hpaˍ le k'oˆ hk'e te leh bon lawˬ laˬ ha leh, mawˇ lo la leh k'awꞈ leh nawˬ naˆ tsuhˇ caꞈ ve yaw ceˇ. A nyi awˬ naˆ mawˬ leh g'aˇ va ve leh, a ceh naˆ mawˬ naˆ mawˬ lo k'ai hehˉ. A ceh yaˇ ve dawˇ te chehˇ lo k'ai, a ceh yaˇ ve naˆ dawˇ te yaˇ oˇ dawˇ te a shu chehˇ k'ai g'awˇ leh hk'e te k'oˆ daꞈ ve, naˆ mawˬ le awˬ lehˬ miˇ k'ai ve dawˇ te geh lo lawˬ leh cuˇ yiˍ ca leh a nyi naˆ tsuhˇ caꞈ te teˇ ceuˬ hpehꞈ yaw hk'e pa taw, G'uiˬsha g'aˇ va ve naˉ lo, a nyi ve, cuˬ piˇ ca hkuˇ ca te teˇ hpaˍ hehˉ, ca piˇ teˇ hpaˍ hehˉ, a nyi dawˇ yaꞈ dawˇ te jaˇ jaˇ dawˇ yeˬ, naˆ mawˬ hk'oˆ te le, operation te yaˇ k'ai ve, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ le awˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ laˬ hehˉ ceˇ leh, yaˇ nyi chaw chi teˇ hpaˍ haꞈ piˇ yaˇ k'ai yaw mehˍ, chaw chi teˇ hpaˍ te yaˇ k'ai G'uiˬsha nawˬ geh lo cuˇ yiˍ peˍ yaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ leh, te tuˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo sheh k'ai leh maˍ g'awˇ leh, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ le mawˬ teˇ hpaˍ le bon lawˬ laˬ leh k'ai ceˇ. Scientist teˇ hpaˍ hkawˇ taw shiˍ leh, yehˬ pun hkawˇ taw ciˇ g'a leh, yehˬ pun nuˇ chi teˇ hpaˍ te laˬ ve le, awˬ lehˬ miˇ k'ai ve zuhꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ laˬ leh shawˍ suh piˇ chehˇ yaw ceˇ. Hk'e te pa taw yaˇ nyi a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha peꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ maˍ nuˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve hpehꞈ ve yaw mehˍ leh, awˬ g'aˇ taˍ nuˇ ve G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, nawˬ hkawehˇ hpehꞈ chehˇ ve le nawˬ maˇ tawˇ haˍ haw leh, awˬ g'aˇ G'uiˬsha te piˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha hpu la yaw awˬ hk'aw lo nawˬ g'a ve pa taw, laˇ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hkawehˇ hpehꞈ tuˬ shiˍ chehˇ pa taw, teˇ chaw leh hk'e maˇ ceh, dawˇ haˍ ceh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, gaˇ haˍ ceh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ haw. Teˇ maˇ a htoꞈ te leh G'uiˬsha peꞈ hpehꞈ le lo ve, G'uiˬsha a nyi hpaˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ g'a g'aˇ va ceh yaˇ oˬ. Hpaˍ shehˍ hpaˇ maˇ g'aˇ va leh, te shehˍ hpaˇ maˇ g'aˇ va ve, a shu g'aˇ va tuˬ cawˬ le leh, chaw teˇ hpehꞈ a shaꞈ teꞈ yaw yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ va yaˇ meh, awˬ yawˇ awˬ pa g'aˇ va ceh hk'e pa le maˇ g'aˇ va law ceˇ. Awˬ yawˇ awˬ pa geh g'awˬ naˍ ma kanˉ piˇ ve hpu ca ve g'a chehˇ, G'uiˬsha geh maˇ g'a lo ve ceh leh, awˬ yawˇ awˬ pa geh g'awˬ teˇ ceuˬ hk'e te leh naˉ hk'e te chehˇ law, G'uiˬsha geh maˇ g'a law, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va law ceˇ. Hk'e pa taw awˬ yawˇ awˬ pa awˬ g'aˇ nuˇ ve, yawˇ le awˬ g'aˇ nuˇ ve yaw hehˉ. Nyi ma teˇ maˇ G'uiˬsha a htoꞈ te leh g'aˇ va le ve, G'uiˬsha a nyi ha shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ yaw. Ha shaˉ ve yaw yaꞈ chi k'o hk'a te k'oˆ yaˇ hk'e hk'a shuˍ ngawˬ chehˇ yaw law, ha shaˉ ve yaw hk'e hpu leh chiˇ baˬ laˬ yaˇ k'oˆ ve mehˉ haw. Hk'aˬ hk'e gaˇ k'ai ve hkawˇ te gaˇ te ve yaˇ k'oˆ ve mehˉ haw. Te tuˬ ve te g'a tuˬ, maˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te ve tuˬ ngawˬ leh ha shaˍ chehˇ yaˇ-oˬ. A nyi yaˇ g'awˇ yaˇ hk'e hk'a shuˍ, a miˬ haiˬ maˇ g'a maˇ vaˇ viˇ leh, a naˉ haiˬ maˇ vaˇ viˇ, a tehˬ haiˬ maˇ vaˇ viˇ, shawˍ yuˬ hk'a leh ngaˬ tuˬ shaw hk'awꞈ taˍ ve yaˇ hk'e hk'a shuˍ, G'uiˬsha le a nyi oˇ hk'e ha shaˍ chehˇ. Hk'e pa taw a nyi a shaꞈ teꞈ ceh awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ha shaˍ yaˇ awˬ hk'aw lo neˇ hk'aˇ suh shaˍ teˇ hpaˍ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha bawˬ awˬ ceuˬ g'a leh control leh awˬ ceuˬ g'a leh ngawˬ leh awˬ ceuˬ g'a leh gu chehˇ ve pa taw leh, a nyi G'uiˬsha ha g'aˇ baˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˆ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ haw leh, nature, earthquake teˇ hpaˍ, tornado, hurricane teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le a nyi dawˇ tuˬ maˇ cawˬ haw. G'uiˬsha ha shaˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, hk'e ve a ciˉ hkawehˇ te leh, shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve tornado g'a kuˇ yaˇ, hurricane g'a kaˇ yaˇ, hk'e le a nyi ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve a kaˉ liˇ maꞈ dawˬ ceˇ, uˬ teˇ maˇ nyi ma leh a yaꞈ chehˇ yaˇ k'oˆ ve, nyi a kaˉ liˇ maꞈ dawˬ ve maˇ laˬ, a kaˉ liˇ dawˬ maˇ lo leh drought te chehˇ ve, mvuhˇmiˬ California awˬ hk'aw lo leh chi k'oˆ ve chi teˇ maˇ le kaꞈ geh law, chi teˇ hpaˍ leh a nyi chi teˇ hpaˍ le yaꞈ chi kaꞈ geh law, yawˇ ngaˬ ha k'oˆ a yeˬ, yawˇ shawˍ shiˍ chehˇ ve leh, hk'e ve a nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ va sheˍ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ lo liˇ shiˍ hkehˇ haw mehˍ. Chi ve g'aˇ va ngaˬ k'ai tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo liˇ, hk'aˬ nyiˇ hkawˇ g'a chehˇ tuˬ, kanˉ chehˇ yaw hk'aw lo a tuˬ te laˬ a tuˬ, G'uiˬsha leh leh va ha shiˍ chehˇ yaw ma leh, chi pa taw G'uiˬsha depend te leh, shu chaw mawˇ k'oˆ yeˬ. A nyi shaˍ bawˉ paˍ g'awˬ hpehˇ piˍ lo gaˇ ve, yawˇ ve a naˉ lehˬ g'aˇ va teˇ ve ceˇ. Nawˬ a naˉ taˉ yaˇ pa taw yehˬ maw liˇ maw viˇ, ca mehˍ maw liˇ maw viˇ leh heh hpiˇ maw liˇ maw viˇ te maˍ la k'oˆ leh a naˉ nehˬ ve lehˬ g'aˇ va teˇ ve ceˇ. G'aˇ va hpehˇ haw laˬ completely. A moˍ tehˉ maˇ nawˬ maˇ tuˬ ve k'oˆ teˇ suhˍ a te ve, a naˉ kiˬ ngawˬ leh a meh te taˇ taˇ te yaˇ mehˍ tehˉ maˇ nawˬ te maˇ cawˇ leh maˇ tuˬ nawˬ ve g'aˇ va hpehˇ haw laˬ. Awˬ ceuˬ hk'a nehˬ lehˬ hk'a shuˍ hk'a hpfuhˇ hk'a peꞈ ceh g'aˇ va maˇ hpehˇ haw mehˍ. Teˇ taw nehˬ awˬ hpehˇ maˇ maˇ shehˍ. Bawˇ ve ceˇ ve kuˬ ve chehˇ yehˬ hk'a ve chehˇ yehˬ pa taw leh, chaw shaˍ bawˉ paˍ ve a naˉ g'aˇ va te ceˇ. Hk'e ve, teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ cawˬ yaw, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ k'ai te yaˇ htaˇ maˇ jaˇ haw. Chaw yaˇ g'aˇ va lehˬ hk'e le a meh, chi teˇ maˇ shaˍ bawˉ paˍ chi ve teˇ maˇ g'aˇ va yaw, chi teˇ maˇ chi g'aˇ va yaw. Hk'e te shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ maˍ lehˬ teˇ maˇ cawˬ haw. Nawˬ ca nyi ca laˇ leh ca k'ai leh heh piˍ lo ca haˉ ve, teˇ chaw leh maˇ cawˬ le. Suhˉ k'o law nehˬ ca mawˬ ceˇ, suhˉ k'o law nehˬ hawˉ zuh leh puiˉ laˬ ceˇ. Ngaˬ nawˬ g'aˇ va leh tcuhˍ nawˬ geh zuh yaw mehˍ. Nawˬ nawˬ ha shaˍ ve ceˇ. Suhˉ k'o law ve a tuˬ te g'a le dawˇ mawˇ e. Shu chaw mawˇ maˍ yaw mehˍ, g'a tuˬ uˉ hk'e te ceˇ, heh piˍ lo ca k'ai ve, nawˬ teˇ g'aˇ leh mvuhˇ hk'aˉ ve ve hkawˇ jaˇ ve ve zuh keh maˇ cawˬ leh, teˇ chaw leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, suhˉ k'o law nehˬ ca ceˇ, suhˉ k'o nehˬ hawˉ zuh yaw. Hk'e te suhˉ k'o law puiˉ laˬ hk'e te, yawˇ nawˬ ha shaˍ law ve yaw. Chaw chaw mawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, uˉ hk'e te leh a nyi ha shaˍ chehˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a nyi g'aˇ va sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e te leh cawˬ yaw nehˬ haˉ hk'e te ve awˬ nu maˇ yeˬ leh yeˬ leh G'uiˬsha ha yuˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ha g'aˇ va tuˬ ha cawˬ viˇ gaˇ yaw, yehˬ viˇ gaˇ yaw, maˇ viˇ gaˇ yaw. Hk'e pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha shiˍ chehˇ haw ve yaꞈ hk'aw te leh, shiˍ hpehˇ le g'oˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Hpaˍriˍsehˇ zuh maˇ heˆ. Nuˇ awˬ hpu tsuhˇ teˇ heˆ suhˍ hkeh hk'a nehˬ, kanˉ caˇ chehˇ ce la lehˬ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'o caˇ chehˇ caˇ chehˇ le. Nuˇ awˬ hpu tsuhˇ teˇ hpaˍ mehˍ, nuˇ awˬ hpu tsuhˇ suhˍ ma ve lehˬ dawˇ hk'a ve ceˇ. Haˍ loˬ, jawˇmawˇ kaꞈ k'ai, aˬ htoꞈ ma zuh maˇ leh maˇ heˆ, teˇ yanˇ maˇ te jaw leh, daꞈ tuˬ le maˇ heˆ, maˇ daꞈ tuˬ le maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ ve k'o, hk'e te teˇ pawˆ miˇ kaˇ ve dawˇ te te teˇ pawˆ suhˍ ve kawˆ kaˇ ve jawˇmawˇ hpaˇ jawˇmawˇ hpu law leh, hpaˍ law leh, hk'e te teˇ yanˇ htaˇ zuh maˇ heˆ teˇ pawˆ, caˇ nuˇ hk'a leh, caˇ nuˇ, a nyi caˇ g'uiˇ leh tsuhˇ laˬ yaˇ hk'a hk'a la leh hk'a leh, awˬ pehˍ ma hk'a leh chi hk'e te leh hk'a leh, kaoˇ kiˇ tuˬ yaꞈ caˇ nuˇ pehˍ neh neh, maˇ pehˍ suhˍ maˇ la leh teˇ pawˆ caˇ nuˇ suhˍ maˇ ve leh dawˇ hk'a ve teˇ yanˇ hk'a leh mvuhˇ te yaꞈ. Oˇ ve awˬ pehˍ neh mvuhˇ te leh, hk'e te leh hk'e te leh, teˇ pawˆ teˇ maˇ nuˇ maˇ yeˬ a loˬ, nuˇ a suhˍ maˇ, nuˇ hpu, nuˇ kawꞈ tawˉ leh nuˇ hpu a caˇ hk'a leh, caˇ nuˇ a suhˍ maˇ, caˇ mehˆ ve mehˆ maˇ te leh, caˇ maˇ maˇ te, maˇ maˇ yeˬ suhˍ tawˉ leh caˇ hk'a, aˬ htoꞈ ma zuh maˇ leh naˍ, kaꞈ k'ai leh aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ leh naˍ, daꞈ tuˬ g'a tuˬ leh naˍ, maˇ g'a tuˬ leh naˍ, yawˇ future hpawˇ maˇ shiˍ, dawˇ haˍ heˍ mehˆ teˇ ceuˬ leh zuh maˇ te, Zuhꞈ maˇ hk'a hk'a maˬ nyi pawˆ mawˇ viˉ shehˍ cawˬ te leh taˍ dawˇ haꞈ te cawˬ paw leh, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ haˍ paˍ hpfuhˇ caˇ leh cuˇ yiˍ henˇ ve laˇ teˇ hpaˍ haˍ paˍ hpfuhˇ caˇ leh cuˇ yiˍ te teˇ hpaˍ kuˬ kuˬ leh kuˬ hk'aw e te g'a le zuhꞈ maˇ yawˇ ve a maˇ shiˍ. Hk'e maˇ hkawˇ Yoˇsehꞈ ngaˬ hui miˬ kuˬ hk'aw geh chehˇ